Bonswar, i fer mwan en tre gran plezir pour rezwenn ou pour en lot size dan Tet a Tet. Resaman, nou'n antann lanons ki devlopman proze Waterfront dan Victoria pou konmanse tre prosennman, sa apre ki ti'n annan en retar 5 an. I annan en lekip teknik ki'n formen zisteman sa mwan, ki dirize par Biro Lenvestisman Sesel pour mobiliz lenvestisman ensi ki prosedir tender pour sa proze. Ozordi nou vwar egzakteman ki kalite travay ki zot annan pour fer e sa proze lenvestisman li menm ki vedir pour Sesel. E pour fer sa, dan studio Tet a Tet, se Sef Egzekitif SIB, Manmzel Anne Rosette, ki zwenn nou. Bonswar e byenveni dan lemisyon. Bonswar, Patsy. En plezir, mersi pour fer letan. Mon konnen ou tre, tre okipe. Ou konnen nou pe dir 5 an retar, e la en sel kou nou tande pour dir tre prosennman keksoz pe konmanse, proze in pare. Nou pe dir dan letan ki kekfwa nou pou dir lemonn i pa stab, nou konnen dan lager, nou konnen dan koudlavi ki'n monte, e Sesel li osi pa'n ganny eparnye. Desizyon pour relans proze la, eski ou santi realistik? Wi, mon krwar i tre realistik, Patsy, akoz si nou pa konmans kelke par, i a en letan nou pa pou zanmen konmanse. Deza ou'n dir dan ou lentrodiksyon pour dir i annan 5 an ki'n pase deza. Nou'n annan en pandemik pandan 2 an e kek. En lot konfli in arive. E si nou kontinyen ekspekte keksoz pour amelyor, pour pa vin parfe, nou pa pou zanmen kapab, konnen, deroule, fer keksoz marse. So, nou bezwen konmans somewhere. E mon krwar nou atenn en letan dan Sesel, where tou keksoz, ou war i pe pran en pti pe lepa pli vitman. E nou bezwen fer li konmanse la, sa nou pou pran retar ankor. En proze ki mon konnen nou koz bokou lo la, bokou dimoun pe antisipe, i zoli landrwa kot i ete, la nou pe dir in ganny revize. Avan nou ti pe mazin bann gran, gran batiman, ensidswit. La nou dir i pou pli marye en pti pe avek nou kiltir, avek nou kiltir kreol, i pou kout mwens, e i pou soutenab. E selman letan nou pe dir mwen koute, nou pe koz 45 milyon dolar Ameriken. Proze li menm, sa revwar, sa revizyon. Sa revizyon i vreman pour en revizyon pour fer li enklisiv, en. Akoz i dan milye nou lavil. Parey ou'n dir, nou le servi sa landrwa ki deza pa ti pe ganny servi pour gran keksoz. I annan de trwa biznes la, me pa tro dan sa gran lespas. I osi dan milye bann lezot devlopman ki pe arive otour Victoria. Parey ou konnen, i annan batiman SRC ki pe al ganny refer lot kote, i annan devlopman por ki byento pou arive. So, i at the right time pour nou dir, annou osi ekip sa lespas la, ki tousala i kapab marye ansanm e fer en Victoria en pe lively e more attractive pour nou Seselwa menm. Mwen koute 45 milyon dolar? Wi, larzan i en pti pe bokou, me i en lenvestisman. Nou'n annan en kantite lenvestisman dan Sesel ki'n bokou plis ki sa, sirtou dan kad touristik, nou war bann milyon. E mon krwar i annan posibilite pour fer li, sirtou ler nou pe mazin pour fer li dan en fason soutenab e pour fer li avek lenklizyon nou dimoun Seselwa. E osi keksoz ki i pou donn nou en lespas ki vreman okipe lo tou fason, ki swa kiltirel, maritim, marina, komersyal, edikativ, i pou vreman keksoz byen, byen zoli pour vwar a son lafen. E byensir, SIB, li ki pou responsab pour mobiliz lenvestiser pour sa proze. Ki kalite lenvestiser egzakteman ki zot pe rode? Ki kalite lenvestiser, i depan, akoz nou pe dir sa ki kapab. OK, sa ki kapab vin devan pour donn zot lopinyon lo la e zot lenvestisman lo la. Parey nou dir toultan, Seselwa i annan tandans pour dir bann gro proze koumsa, zis letranze ki pou antre ladan, oubyen nou pou toultan war envestiser etranze ki pe vin fer li. I pa neseserman leka. Parey ou'n dir o komansman, sa lekip teknik i la pour vwar en modalite ki pou kapab enkli tou dimoun ki anvi partisipe, dan en fason ki zot kapab partisipe. Nou pa kapab annan en par pour tou Seselwa, me Seselwa i i reprezante ladan, akoz se nou later, nou konnen, nou lentere piblik i ganny reprezante par gouvernman. I deza en gran bout later ki pour lentere piblik, e i en fason ki gouvernman pe donn son sipor, e sa avek bann partner prive ki ava vini, ek bann dimoun endividyel ki anvi vini, bann biznes endividyel, nou ava rod en modalite ki pou marse. Zot, mon mazinen zot pou diskite pour zot ganny sa modalite, me selman toultan i annan sa konsern, mon krwar dimoun dan latet i mazin Eden Island, son kalite ki'n fer, anyway, i pa pour lokal, me selman dimoun i mazinen pour dir, be si nou pe envestir kantite larzan koumsa dan en proze, definitivman nou pou bezwen rekiper sa larzan. So pa nenport ki biznes ki pou kapab pe vin la. Lo sa kote, ki konsey, ki ou pou dir pour bann ki annan sa pti krentif? Sa menm ou war ki nou pe dir bezwen en veikil lenvestisman ki pou kapab vin en kou ki tou dimoun i kapab enjoy sa space, en. I pa neseser, pa en commercialized space, in a sense, i pa telman zis komersyal. I annan bann lezot laspe dan sa landrwa ki nou pe al devlope, ki pou sportif, par egzanp. I pou annan bann lezot landrwa, parey mon dir, ki pou kiltirel. So, i pa zis komersyal ki nou pe anmenn dan lanvironnman la. E bann, parey nou dir, sa i en partner gouvernman. So, gouvernman i ladan zisteman pour fer sir ki i en kou ki kapab ganny affordable pour tou dimoun. I kapab vin en kou ki affordable pour tou dimoun. Ebyen, si ou'n dir bann biznes, i tou kalite, gro, pti, pti, Seselwa, ki mannyer i antre? Si mwan mon enterese pour mwan vin dir, a, mon anvi vin envestir, ki mannyer mon vini mwan? E ler nou pou deklare koman sa modalite pou ete, bann ki enterese pou kapab fer konnen zot lentere. E la nou ava eksplik zot dan ki fason zot kapab envestir. Swa si zot vin koman en dimoun ki vin lease en bout sa bann batiman, swa si zot vin en dimoun ki vin aste dan en fason pour vin en businessman, oubyen bann dimoun ki zis pour tanporerman zot le envestir zot larzan, zis pour zot pli tar, koman en endividi, kapab ganny en reveni lo sa proze. Savedir, eksplik mwan byen, konmsi si mon pe ganny konpran, pou annan devlopman sa landrwa, apre ki pou annan sa kote ki dimoun i vin lease oubyen i aste, ensidswit, oubyen tou dimoun i kapab vini pour dir, be ekoute, mwan mon pou pran sa bout la pour mwan devlope, oubyen ki mannyer i pou marse? Zisteman, nou pa le ki vin en devlopman ki en bout en dimoun pe fer isi, en bout pe fer laba, ki pa pe mont anmenmtan, i vin en pti pe fragmented ler ou fer sa. E i pa dan nou lentere ki ta devlopman, e osi ki fer li vin en pe depareye. OK? So, ki nou le fer, nou le fer en fason ki sa landrwa i devlop en sel kou, e pli vit posib ki kapab, ki nou kapab fer li. Me bann dimoun ki anvi vin, dan plizyer fason, zot krwar, sa, parey mon ti pe eksplik, zot kapab vin lease, oubyen zot kapab menm o komansman demontre zot lentere dan lakonstriksyon sa landrwa. So, mon pa le dir gran keksoz akoz nou pankor deside lo sa modalite, me mon krwar i pou vreman enteresan once komite in fini desid lo la, e zot kapab donn sa lenformasyon, e i pou en keksoz ki dimoun i kapab prezan war egzakteman ki nou ti pe anvizaze fer lo la. En landrwa kle an vil, i vast, i annan sa zoli marina, konmsi sa portre li menm, konmsi, ki mannyer i pou ete, en pti kwa, Victoria konpletman sanze? Ben, i en par Victoria, i pa Victoria an antye, akoz Victoria an antye i pli gran, i al deryer ziska bokou Market Street, e an montan Revolution Avenue. So, sa bout i plito waterfront. So, i sa pti bout la devan, kot en gran, gran bout. Gran bout. I konmans kot STC i ete, i al byen kot, konmela, Marine Charter i ete. So, i pou annan devan, son devan, parey nou ti eksplike ler nou ti fer press conference, i annan son devan ki pou sa bout marina. OK, pou annan lesplanad osi. So, i annan posibilite annan bann pontoon, parey nou dir, pour bann bato kapab amare la. E osi, i pou annan dan son milye en bout kot nou apel en bout green space, laverdir, pye dibwa, epi kot dimoun i kapab promnen, mars en pe, asize, detann en pe anba pye dibwa, anba soley. E dan bor sa Lesplanad, i pou annan bann batiman komersyal ki la ou kapab annan kekfwa ou bann kafe, ou en pti mize, oubyen en pti studio, or something like that. E par deryer, kot Libra i ete konmela, dan sa pond, ki mon pou apel li, sa pou ganny netwaye, e pou fer li byen prop, ki i en landrwa kot ou kapab asize, esper saler delo, e osi fer bann aktivite sportif. Otour sa pond, i pou osi annan bann batiman ki pou ganny konstri, e la i kapab annan bann dimoun ki plito fer bann keksoz pour bann zanfan, oubyen bann aktivite zanfan, oubyen bann pti training, letablisman ki train, oubyen ou kapab menm annan en pti sort of daycare, mon pa konnen, bann keksoz koumsa. Epi lo lot kote, kot nou dir pou annan bann manze ek food court. So, la i bann biznes konmela ki la, i kapab ganny plas la pour zot kontinyen zot biznes in the future. So, i parey en food court, kot ou kapab al rod nenport kalite manze. Swa, parey nou war en pti pe deor, ou annan ou kari, ou annan en pti pe lo burger, oubyen ou annan en pti pe lo grilled chicken or whatever. So, i pou annan sa bann lespas koumsa ki dimoun i kapab antre ladan. Enteresan, akoz mon tann ou nonm spor, ou konnen diversifikasyon biznes Sesel, nou annan en problenm ki tanzantan nou war lenz, nou war manze, oke, nou bezwen manze. E la zot pe ensiste pour dir avek sa enn proze, i annan sa diversifikasyon. Zot pe met lanfaz lo la, anfet. Definitivman, wi. I en nouvo lespas, nou le war li ganny servi dan en fason pli ki add valer, ki non selman add valer pour nou menm, Seselwa, me osi add valer pour nou pre ek por, mazinen i annan bann cruise ship ki pou vini la. So bann touris a war keksoz diferan osi. Nou pa pe dir ki bann zafer lenz i pa en keksoz ki bon. I annan son plas li osi, right? Me lezot keksoz osi, nou pe ranforsi ki nou war bann lezot diversifikasyon ki ganny arive la. Ou kapab annan en magazen parfen, par egzanp. Ou konpran, bann keksoz parfen lokal ki ganny fer avek nou bann plant lokal, bann keksoz koumsa. So, i annan tou sa la ki kapab vin an play. Sa ve dir nou pe get en pti pe deliks, ki mannyer nou pe gete, ki... Nou pe get bann keksoz ki fer plezir, ki pou anmenn en nouvo lelan, ki pou fer osi donn valer nou lavil, oke, donn valer nou lavil, donn valer nou Seselwa, zot bann keksoz ki zot fer, zot bann artizan, bann lezot dimoun ki fer bann keksoz, swa avek zot lanmen, swa bann lapentir. Sa i annan son plas li osi. Nou pa pe dir ki, parey mon dir ou, o komansman, i inclusive. So, sa i pou depan lo bann dimoun ki anvi vin antre la. Zot pou annan sa loportinite pour zot apros, finalman, ler swa batiman in ganny fer oubyen a la komansman, ler nou lans sa lide, zot a konmans war zot lekor. So, konmans mazinen la, ki zot kapab, ki rol zot kapab vin zwe dan sa corner of Victoria, par egzanp. Fame kestyon, byensir, toultan nou koz dan lavil, nou napa landrwa parking. E prezan la nou pe koz, nou pe al fer sa kantite devlopman la kot Waterfront, ki zot in pran kont? Definitivman. I annan en proze pour fer multi-story car park zis lot kote semen, kot Maison du Peuple i ete. So la pou annan loportinite pour bann dimoun gar zot loto, e zis walk across to sa waterfront. I pa pou zis lo sa kote, e mon krwar PS Morgan ti eksplike dan press conference ki i osi pou annan lot kote, dizon, nor waterfront. So, toulede kote, avek sa lespri osi rann Victoria en pe less traffic, konnen, pli pedestrianized, i pou annan. Sa i dan proze pour arive. Mon tann ou dir nou le fer sa tre vit, tre prosennman, anfet, zot le proze i demare. Akoz sa lirzans? Well, konman fer, la nou bate, nou fer, konman dir Kreol, nou fer so nou bate. Akoz inisyalman ti'n dir 2024. Wi, non, be nou le i arive akoz zisteman, pli ou tarde, pli letan i pase, ou konnen. E mon krwar tou dimoun in dakor pour nou fer sa o pli vit posib. E mon krwar pli boner ki nou met sa premye pyer, i ava osi en soulazman pour dimoun, akoz nou pe dir tou sa letan, Victoria development is happening, the waterfront is happening, it's happening. I osi met en pti pe dout dan lespri dimoun. Ou pe dir nou, i pe arive, i pa pe vini, nou de trwa proze in ganny fer, in ale, in vini. I annan de dout. So, nou le ki sa dout i ganny reasire ki non, nou'n deside, gouvernman in deside, kabinet in deside. E la nou pe fer plan pour met li an mars. Ebyen, se provizyon i ganny fer pour tou bann dimoun ki la aktyelman, ki parey ou'n dir, i annan ki kapab retournen pli tar, letan proze in fini an plas pour zot vin okip bann landrwa. Yeah, yeah. I annan sa posibilite pour zot fer li. Depi lannen pase, ou'n pran pozisyon sef egzekitif kot SIB. Ki mannyer ou pou dekrir an se moman klima biznes dan Sesel? I annan bokou lentere, keksoz in repran, ou happy, ou satisfe? Wi, nou dousman, dousman. Ti en pti pe timid lo komansman, akoz zisteman nou pa ti konnen ki bor nou pe ale, COVID, epi apre, depi mwan d'avril, mon krwar, mwan de me, avril, me, nou pe war en kantite lentere. E i enteresan, en, nou pe war bann keksoz ki, bokou bann keksoz ki kontinyelman repete. Par egzanp? Bann keksoz parey ki ou war bann nouvo, bann biznes ki nou abitye war. Dimoun i enterese dan wholesale, dan retail, zot enterese dan bann aktivite lanmer, zot ankor enterese dan devlopman tourizm. Me osi, nou pe war bann lezot keksoz ki dimoun pe vin avek, ki plito vize a en lespri devlopman soutenab. Mon krwar nou bann antreprener pe reveye, konmsi pe war sa ki i nesesite, ki nou get dan sa konteks, akoz osi, enn i pour kou, enn osi i pour nou pe get nou zenerasyon, ki nou kit deryer pour nou zenerasyon. So sa i ankourazan war, ler ou war bann proze ki vin kot ou, par egzanp, pour recycling, bann proze ki vini pour ki mannyer nou servi nou resours lanmer, bann proze ki vini, ki mannyer nou fer bann keksoz ki nou ti abitye avan fer, me selman nou anmenn linovasyon ladan, e nou anmenn teknolozi ladan ki fer li pli fasil pour fer. So, tousala i ankourazan, i ankourazan war. E mon krwar nou annan sa, pandan sa next 5 years, nou pou war en kantite pe pase Sesel. E sa pour mwan i vreman ankourazan. Etranze versus Seselwa? I toulede. I toulede. Ou pou war toulede. Obviously, nou en pti nasyon. So, nou napa kantite dimoun ki pe, bann kantite antreprener. Be Sesel, nou annan deza en kantite dimoun ki dan biznes, en. Bokou la, par egzanp, ou get en landrwa parey La Digue ek Praslin. Bokou dimoun i dan biznes prive. Zot pa pe fer, zot pa dan piblik. So, ki mannyer nou pei pe devlope? Par sa bann aktivite, sanmenm sa nou pei pe devlope, i pe grandi. E nou, nou la pour kontinyelman siport sa devlopman e fer sir ki nou bann dimoun i ganny sa loportinite ki zot devret gannyen pour fer li. Selman, Manmzel Rosette, dan lepase, nou toultan annan konsern, kritik pour dir, konnen, bann prosedir i konplike, bann prosedir i long, i pa fer nou lavi fasil. E finalman, mon pa anvi al kot SIB pour mwan al fer laplikasyon akoz en gaspiyaz letan. I zistifye konmela sa bann konsern oubyen in rezoud? Well, i depan de ki ka. I depan de ki ka. I annan de ka, wi, ki mon pou dir ou, mon hands up, ki i annan prosedir ki pran letan. E sa nou eksplike, nou fer kler avek dimoun pourkwa en prosedir pe pran letan. Me i annan defwa ki ler ou plis letan ki ou pase avek sa bann dimoun ki vin kot nou, plis ou war pour dir vreman zot in vin kot ou akoz zot bezwen ou sipor, akoz zot in al detrwa landrwa, oubyen zot in al detrwa, zot in al demann detrwa, tap detrwa laport, parey nou dir, e zot pa'n gannyen. So, nou, nou la pour fer sir ki nou delivre lo la kot SIB. Nou pa le sa dezapwentman i kontinyen. OK? So, nou le aret sa dezapwentman. Me i annan de ka ki osi dimoun i vin kot zot, vin rod nou akoz zot war pour dir sa louvraz ki nou pe fer i en louvraz profesyonnel, i en louvraz ki akeyan, en, nou bann profesyonnel at SIB, zot vreman akeyan, zot vreman zanti. Mwan, mon travay avek en lekip ki, mon kapab dir, siperb, akoz zot mind i rightly placed into what they need to do. E sa i donn mwan konfidans ki tou bann dimoun ki pe pas kot nou, zot pou ganny sa bon tretman ki nou le donn zot. E mwan, mon laport i toultan ouver pour mwan koz avek okenn dimoun e war ki bon mon kapab unblock en sitiasyon pour zot. E de dimoun i vin avek en lide, etranze, Seselwa, zot pou favoriz sa Seselwa oubyen i baze lo serten kriter? Non, non, serten lagreman enternasyonal ki nou'n sinyen, parey WTO, ki dir ou ki dan lemonn komersyal, i annan aktivite komersyal ki nou Seselwa, nou pa kapab dir zis nou rezerve pour Seselwa. So i annan ki nou'n dir nou pa pou kapab les etranze antre ladan, e sa i byen kler. E i annan ki etranze i annan drwa antre ladan, OK? So, sa nou mete lo nou website, an tou ka, sa lenformasyon i lo nou website. Si dimoun i le aksede pour konnen ki aktivite ki etranze i kapab antre ladan e ki aktivite i rezerve pour Seselwa. So, si en dimoun ki kapab, en etranze ki i vini, e en Seselwa i osi vini fer menm aktivite, be zot, akoz i annan, nou pa fer desizyon laprouvasyon. Si pour aprouv en biznes, i annan en kantite lantite ki annan sa legal authority pour fer li, e parey dir ou licensing, parey zot bezwen, deza si zot pe antre dan en faz konstriksyon, i annan planning ki involve, si i pe al lo kote tourizm, i annan en polisi tourizm ki fer sir ki sa bann proze pe devlop dan lafason ki polisi pe dir, i annan lanvironnman ki ou bezwen met an kont osi. So, nou la pour fer sir ki tou sa bann laspe i ganny vwar avek sa bann dimoun, pour fer sir ki zot proze i kapab vin en realite. Nou pa pou favoriz ni en Seselwa ni en etranze. Zot proze i bezwen kapab vin en realite. Si zot proze i kapab vin en realite, nou, nou pa la pour fer sa desizyon. Resaman, mon'n vwar zot i annan en pti sondaz zot pe fer lo persepsyon lo SIB. Akoz sa? Mwan, mon toultan enterese. Mon en dimoun ki kontan feedback. So, depi ler mon'n vin Chief Executive, mon ti toultan dir ek bann marmay, nou pa bezwen toultan zis feedback entern ek kanmarad, konman travayer, konman manm ek anplwayer. Me selman nou bezwen konn nou bann users, nou bezwen konn piblik, nou bezwen konn ki zot pe mazinen lo nou, ki zot pe dir lo nou. Akoz si ou pa pe fer sa pti test detanzantan, ou kapab pe fer keksoz, me selman napa lanpler, i napa lenpak, i pa pou enpakte bann dimoun ki ou pe interact avek. So pour nou, sa i en fason pour regarde ki mannyer dimoun i persevwar nou, si sa ki nou pe fer i annan lenpak oubyen i napa lenpak, e war osi ki bann defi bann dimoun ki interact ek nou zot war. E parey nou dir, sa se bann keksoz ki nou bezwen fer. Konman en lenstitisyon, si ou pa fer survey, ou pa pe check yourself. I parey ou al fer en vizit dokter tanzantan. So, mon krwar i bon pour nou fer li. E rezilta nou, mon ankor pe espere. So, by, mon krwar lafen sa quarter, nou a ganny rezilta e nou a kapab konnen ki bor nou bann pain points i ete, e kisisa ki nou devret fer, kisisa ki en loportinite pour nou, e kisisa ki en gap oubyen en risk ki nou bezwen adrese. Bon, la dan limedya, i annan defayans ki ou'n war, ki ou dir sa fodre nou adrese imediatman? Wi, i annan en pti pe konfizyon ki SIB i fer, sa mon'n war depi ler mon'n antre, ki SIB i fer, konbyen SIB i kapab ed nou, e tou sa, e mwan mon le adres sa. Akoz zisteman, i paret ki piblik pa'n tann nonmen kantite SIB. Kekfwa zot in tann nonmen dan lepase pour diferan keksoz. E la konmela zot pe get li dan en lot sirkonstans. Akoz nou minister i annan en vizyon, obviously, e nou, nou form parti sa vizyon. So, keksoz pe sanze. E nou, nou bezwen sanz avek sa bann keksoz ki pe arive. E se pourkwa ki mon ankouraze ki nou pe annan plis enteraksyon ek piblik, pour mwan, i en keksoz ki nou bezwen fer, e nou bezwen kontinyen. Anfet, konfizyon i bokou ant DBS, SIB. DBS i en labank. OK, i en labank. E i ganny Labank Devlopman, ki ganny gouvernen par anba Central Bank, whereas SIB i en enstitisyon gouvernmantal. I en lantite gouvernmantal ki tonm anba en minister gouvernman, Minister Envestisman, Entrepreneurship e Lendistri. E nou swiv polisi gouvernman. Lo sa kestyon, nou ganny nou regilater, obviously, nou bann polisi ek nou lalwa, epi nou pa enterak dan biznes banker. Nou napa en labank per se, nou napa bann loperasyon banker. So, i totalman diferan. OK. E gro proze la, parey nou'n dir, Waterfront Victoria, ki zot ki pe dirize. I annan okenn lezot gro proze ankor ki zot pe enplike avek la, an se moman? Wi, nou enplike avek sa proze Praslin, Kato Nwar. Nou pou osi enplike avek bann lezot devlopman dan lavil. Parey mon'n dir ou, avek devlopman por, avek devlopman ki sipoze arive osi dan lansent Victoria. Epi devlopman atraver Mahé, akoz nou fer sa ki nou avek bann vizit distrik, ki nou ti konmanse lannen pase, boner sa lannen, e ki nou pe kontinyen. So, sa ki pe arive dan distrik, nou osi an kontak avek bann MNAs, bann DAs oubyen bann district authority, pour fer sir ki dan distrik osi, bann dimoun, zot pe ganny siporte. Si zot annan bann lide ki zot anvi konmans biznes, e ki la avek nou partener ministeryel, ESA osi, ki fer sa louvraz konekte ek bann biznes dan distrik. So, nou pe kontinyen atraver Mahé, Praslin, La Digue, nou pa arete. Ou vwar loportinite selman? Bokou. I annan kantite? Bokou, i zis ki i pa ganny met devan, boner, pli tar sa lannen, nou pou pibliy en lalis loportinite, bann biznes ki egziste Sesel e ki bor dimoun i kapab konmans tap ladan. E zis avan nou terminen, parske nou bokou letan, zis pour nou retourn lo proze Waterfront, prosedir tender, mon konnen pou vini, i osi tre byento. Ki konsey, ki advice pour donn bann dimoun ki kekfwa zot en pe enterese, me selman i annan sa pti krentif, lanpler sa proze, ki ou pou dir zot? Ou konnen, mon krwar devlopman i pou arive, i arive toultan. Pa keksoz ki pa arive san sanzman, san devlopman. So nou pa devret annan krentif pour sanzman ek devlopman. Nou devret embrace sa bann keksoz. Wi, dan en bon fason, obviously. E sa i en keksoz ki gouvernman pe pouse, e i pe pouse akoz nou war pour dir i pou bon pour nou pei, i pou bon pour nou lavil, e i pou bon pour nou dimoun. E i pou bon pour bann biznesmenn Seselwa. So, ler nou'n fini, nou a deklar sa, ki mannyer sa pou ale, e bann prosesis a longer ditan. Mon krwar dimoun en pti pe pli kler dan zot latet, e zot a konnen ki mannyer pour plas zot dan sa prosesis, e ki zot devret konmans fer, prepar zot lekor pour kan sa loportinite i arive, zot la pare. OK? So, nou pou kontinyelman donn lenformasyon, parey mon ti dir dan press conference, as we go forward. E sa bann lenformasyon, nou pou met li lo tou medya ki annan, tradisyonnel, petet through ou menm, a Tet a Tet, me osi dan papye, lo radyo, lo televizyon e lo medya sosyal. So, nou kontinyen vey nou, konman dir an Angle, watch this space. Watch this space. I pou annan keksoz ki pou alert zot, pa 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 ler nou pe move on. A, i pe vini menm, napa ankor delay. Napa delay 5 an. Non, non, non. Mon bann koleg pe met en pe dife. OK. Vwala. Alor, mon swet ou avek ou lekip kouraz, sirtou sa komite ki pou al diskit lo tou sa bann modalite, zisteman, pour proze kapab demare. Wi. Mon swet zot kouraz. Mersi bokou, e nou kontan ki ou'n donn nou sa loportinite pour mon vin koz ek ou lo la en pti pe. E nenport letan, si ou le, nou pare pour nou revini e vin diskite. Anmezir proze i ale. OK. Manmzel Rosette, mersi bokou. E parey mon dir, kouraz ou avek ou lekip. Mersi Patty, e bonswar tou dimoun. Vwala, nou size ozordi dan Tet a Tet, proze Waterfront Victoria ki pou konmanse tre prosennman. Mon swete Manmzel Rosette in eklersi en pti pe bann dout ki ou ti annan lo sa proze. Si nou lemisyon i termin la pour ozordi, nou ava donn randevou dan ankor en lot semenn pour en lot size. Bonswar, bonn kontinyasyon lo SBC.